Ҫӑлтӑрсем патне велосипедпа. Ҫапла майпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Шупашкартан Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялне тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн тӑван тӑрӑхне ҫитрӗҫ. Велосипедистсем кашни ҫулах чупу йӗркелесе мухтавлӑ ентешӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку хутӗнче педальсем ҫавӑракансен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова та пулчӗ. Пӗрремӗш велочупӑва 2004 ҫулта Андриян Николаев пурнӑҫран уйрӑлсан йӗркеленӗ. Унтанпа 18 ҫул ӗнтӗ хастарсем космонавт ҫуралнӑ кунне халалласа унӑн тӑван ялне Шуршӑла ҫул тытаҫҫӗ. Икӗ урапаллӑ урхамахпа ҫӳреме юратакансене хӗвеллӗ кустӑрмасем пӗрлешӳ пуҫтарать. Хальхинче 40 ытла ҫын хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме кӑмӑлларӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗрки тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа велочупӑва хутшӑнакансене Шуршӑл таранах ҫул-йӗр инспекторӗсем асӑрхаса пычӗҫ. Хастарсем хушшинче спортсменсем ҫук, шкул ачисем, студентсем, аслӑраххисем те ҫамрӑксенчен юлмаҫҫӗ. Илья Федоров ҫитмӗлте, ҫулӗсене кура мар ҫӑмӑллӑнах кирек епле ҫул кукӑрне те парӑнтарать. 85-мӗш ҫулта Харьковра туса кӑларнӑ велосипечӗ уншӑн чӑн-чӑн юлташ. Ӑна пула чир-чӗр пирки те манатӑп, тет Илья Матвеевич. Андриян Николаев та спортпа ӳт-кӗлеткине тӑтӑшах ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та космонавтӑн тӑван ялне велосипедпа ҫитни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗрре хам велосипедпа ярӑнма юрататӑп. Андриян Григорьевич мӗне ӑҫта ҫуралнӑ Шоршӑлта килме май питӗ кӑмӑллӑ. Велочупӑва хутшӑнакансем космонавтика музейӗпе паллашрӗҫ. Унсӑр пуҫне Андриян Николаевӑн юратнӑ апачӗпе техӗмлӗ пулӑ шӳрпипе сӑйланчӗҫ. Унӑн рецептне космонавт хӑй пӗлтернӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа музей ӗҫченӗсем ӑна вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Добавки лимон пултӑр Бульон вара, пур бульон. Пожалуйста. Эти тутнӑ пуҫте. Сӑмах май Индире те чӑваш кӑйкӑрне халалласа велочупу йӗркеленӗ. Аякри ҫӗршывра ҫула тухма хӗвеллӗ кустӑрмасем пӗрлешӳ ертӳҫи Вячеслав Платонов хавхалантарнӑ. Унта вӑл чылай вӑхӑтлӑха ӗҫлӗ ҫӳревпе кайнӑ. Раҫҫей тата Инди хастарӗсене интернет ҫыхӑнтарчӗ, туслӑха ҫирӗплетме пулӑшрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Андриян Николаев та чӑвашсене ытти халӑхсемпе тус-юлташлӑ пурӑнма пехилленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова.